Көскө барыы Бука барыбытын үс партия оҥорон, маҥнайгы партияны балаҕан ыйын кэнники күннэригэр үөһээ көскө ыыппыттара. Кэнники икки партияны ыыппыттара алтынньы маҥнайгы күннэригэр. Ол икки партияттан Гордеевтаах итирэн бараннар аара өлөрбүт этилэр Зиверты, Бугу, Маайы. Маҥнайгы партия Киренскэйгэ тиийбитэ алтынньы төрдүс күнүгэр. Ол күн Киренскэй комиссара Гончарык Гончарук уонна биһигини харабыллаан барбыт этэрээт начальнига Геллерт буоланнар, Талкааһы, миигин, Аммосовы Киренскэй түрмэтигэр уктаран баран, атыттары бука барыларын таһааран Якутскайга барыман диэн баппыыска ыла-ыла босхолоон кэбиспиттэрэ. Гончарук ол күн Иркутскайга баран кини оннугар хаалбыт Доробскай диэн комиссар баппыыска ылан, үөрэнэ барарбыт хаайтарда, табаарыстарбытын таһаардыгыт, биһигини эмиэ таһаарыҥ диэн сайабылыанньа биэрбиппитигэр, алтынньы алта күнүгэр хаайыттан таһаарбыта уонна сурук биэрбитэ: Иркутскай комиссарыгар барыах тустааххыт диэн. Толкааһы таһаар диэн көрдөһөн көрбүппүтүн, Гончарук кэллэҕинэ көрүөхпүт диэбитэ. Толкааһы уонна кэнники партиялартан почта үлэһитин Федоровы Иркутскайга ыытаннар, Семенов атамаан дьоно өлөрбүттэр үһү. Биһиги Иркутскайга киирбэккэ эрэбит илин трагынан сатыы тимир суолга тахсыбыппыт. Тулун диэн куоракка. Аараттан Братскай остроктан Томскайга учууталлар институтугар телеграмма ыыппытым, үөрэтэр докумуоннарбын Тулуҥҥа ыытын диэн. Онон Тулуҥҥа кэлэн телеграфка кэлбитим, докумуоҥҥун көрдөр, посылканы биэрэргэ диэбиттэригэр хаайыыттан тахсыбыт сурукпун биэрдим, онуоха көрөн баран почта үлэһитэ эттэ: «Куһаҕан докумуон, манан ыраах барыан суоҕа» диэн. Онон Томскайга диэри барбытым, Бараахап Якутскайга учуутал семинариятын бүтэрбит докумуонунан Томскайга барбыппыт Аммосов эрэ биһикки. Атыттарбыт бука барылара хаалбыттара тарҕанан Иркутскай губерниятыгар. Биһиги Томскайга тиийбиппит кэннэ аҕыйах хонон баран эсердэр правительстволара, директория эмэһэҕэ тэбиллибитэ. Итирик атамааннар Красильников, Китанаев буоланнар казактары аҕаланнар, директория чилиэттэрин хаайан, үүрэн кэбиспиттэрэ. Эбиитин Колчак адмирал директорияны бэйэбит сабабыт, большевиктары кытта охсуһарга армия былаас күүһэ киһи үтүөтүгэр, эр бэрдигэр Колчак адмирал илиитигэр киирэрэ саамай сөп дэппитэ. Онон сэтинньи ыйга директория председателэ Авксентьев кэлэн Томскайга дакылаат оҥорбута: «Былааһы биэрэбит үрдүк баһылыкка, Колчак адмиралга, норуоту ыҥырабыт Колчакка көмөлөһөргө, большевиктары барыырга» диэн. Инньэ диэбит өҥөтүгэр пааспар ылан омук сиригэр үүрүллэн тахсыбыта. Аммосов биһикки учуутал буоламмыт Томскай уезка тахсыбыппыт, кини Новокусковскай диэн дэриэбинэҕэ, мин Казанка диэҥҥэ. Кини икки-үс нэдиэлэ буолаат күрээбитэ Россияҕа. Мин харчым, докумуонум суох буолан олорон хаалбытым. Барарыгар кэриэс сурук суруйбут этэ: «Уоттаах тылгын чаҕытыма, модун санааҕын төлөрүтүмэ» диэн. Мин оччоҕо суруйан эрэрим Кыһыл Ойууну уонна большевигы. Ону кини билэр-көрөр этэ. Көскө да барбыт абабар уонна кини да кэриэс суругар хоруйдаан ырыа суруйбутум. Ол ырыабын хаста да бэчээттэтээри гына-гына бириэмэтэ кэлэ илик диэн таһаарбатаҕым. Баҕар, үрүҥнэр бандьыыттар агитация оҥороллоругар матырыйаал гыныахтара диэн. Ол ырыа маннык этэ: Син биир буолбаат, Максим Кирович Омоһопко Аар-татай алаата оҕолоор, аан ийэ дайдыбыт үрдүгэр, саха хамначчытын иннигэр, сардаҥалаах ааны аһаарыбыт, күүрүөннээх мөккүөрү күүрдэммит, күүстээх үлэни үлэлээммит, хараҥа олох халбарыйарын иннигэр ханна да бараммыт хара хааммыт тохторо син биир буолбаат, Сир үрдэ киэҥ, үлэлиирбит курдук үлэлиэхпит, үрүҥнэри кытта мөккүһүөхпүт, өрөгөйдөөх революция иннигэр, өстөөхтөн өлөр да күннээх буоллахпытына, төрөөбүт ийэ буорбут сирбитигэр, төннөн өлбөтөхпүт даа диэммин, хомойорбун билбэппин, хоргутарбын көрбөппүн. Социализм идеятыгар, соргулаах олох иннигэр ханна да бардахха, хандалы да кэттэххэ, аан ийэ дайдыбыттан арахсыбыппыт да иһин, уоттаах улуу модун санаабыт уҕарыйыа дии санаабаппын. Аартатай, алаата оҕолоор. Аныгы уол оҕо барахсан аан ийэ дайдым далбарыттан арахсар күнүм кэллэҕэ диэн санааҕа-онооҕо ылларан, санньыйыаҕа дии санаабаппын. Хайа да сиргэ барара, ханна да баран үлэлиирэ син биир буолбаат, сир үрдэ киэҥ. Үрүҥү үлтү тэпсэргэ үҥүү-батас өргөстүөхпүт, аймах-билэ дьоннорбутуттан араардахтара абатын диэммин, коммунист партия барахсан хотойдуу хоодуот хоһуун оҕолоро, кэнтиккэ да охтуохпут буоллар, кэрээнэ суох кэпсэтэр дьон буолуохпут, хараҥа олох халбарыйарын иннигэр ханна да сылдьаммыт хааммыт тохторо, син биир буолбаат, сир үрдэ киэҥ, аан ийэ дайдыбытыттан арахсыбыппытын да иһин, уоттаах улуу модун санаабыт уҕарыйыа дии санаабаппын. Казанка, 1919 сыллаах дьыл, тохсунньу. Табаарыс Аммосов маҥнайгы күрүүрүгэр Иркутскайга кэлэн бэрт эрэйинэн сылдьыбыт этэ. Атын да табаарыстар бука барылара бэрт кыһалҕалаахтык олорбут этилэр. Табаарыс Васильев Степан Иркутскай хаайыытыгар сыппыта. Табаарыс Бараахап дэриэбинэҕэ тахсан учууталлаабыт этэ. Онтон Максим Кирович сэрии фронун туораан, Россияҕа түһээри гынан баран дьулайан, туораабакка Томскайга төннөн кэлэн миэхэ сурук суруйбут этэ муус устар маҥнайгы күнүгэр. Ол бириэмэҕэ кыһыл партизаннар өрө тураннар, үрүҥнэр карательнай этэрээт таһаараннар, кыргыһыы буолан, суол сабыллан, ол суругу ыам ыйын кэнники күннэригэр ылбытым. Киристиэп кэннинэ Томскайтан Россияҕа күрээбит этэ табаарыс Виленскэй. Ону истэн Аммосов миигин көһүтэ сатаан баран, иккиһин биэлсэр буолан күрээбит этэ. Кыргыһыы фронун ортотугар киирэн баран, биир дэриэбинэҕэ тахсан саһан хаалбыт. Ол күннэргэ Кыһыл Армия үрүҥнэри үүрэн кэлбитигэр тахсан Москваҕа барбыт. Ол тиийдэрин кытта табаарыс Ярославскай үлэһиттэр мунньахтарыгар көрсөн, туох да бокуойа суох трибунаҕа өрө анньан таһааран, Колчак саарыстыбатыттан күрээн кэлбит табаарыс баар диэбит. Ытыс тыаһа дэлби ыстаммыт, хаһыы-ыһыы, эҕэрдэ буолбут. Онтон аҕыйах тылы үрүҥнэр туох да киһи куттаныах бэлэмнэрэ суох, үлэһит, бааһынай өрө туран эрэллэр диэн кэпсээбит.